Welcome to the Leading Sight News. Kardom, Pininili, the Leading Sight News Abirta Kethan Ponjia Bang, Nili Sami Sermilin Derapi. Aprangsi, the Leading Sight News Nangkelangdun doana bang fuabang piapanta, Kardom Pipajir Iglok, Kardom. Ninia Parman St. Joseph Mission Center long youth camp manpon. Jakong ni pa inquiry hini lapen inquiry ke thom Ninia Parman Sacred Heart Parish Umrang Sogaparlo, Chotolo Bongalong Mission Center long Mason pen youth camp manpon. Lasoninia Parmanapan, Risonim so Tumapan, Mondoli Kalanaji, Risonim so Akai ki Meji Lapan, Risonim so Akai Hut Kinangji ki Charlie Nangjia Son Anta. Chepa Tek Pa Me Tek Jilapen, Risonim so Akai Intir Jirpen, Kido ke Thak Tek Jiapan, Mondoli Lapen Arna Malam Jir ke Thanpon Atumpen, Thanpon Pa Mesi, Risonim so Tumapan, RD Dojot Alam Fe Chepa Choypon. Lasoninia Parman, Mondoli Lapen Arna Malam Jir ke Thangi Mompon Atumke. Reverend Father Samson Teron, Reverend Father Gabriel Sangma, CMF lapen Kolom Sing Teron la bangkit homatumsi, RD Dojot pen Arnamalam Than Mumpon. St. Joseph Mission Center long kadokawi Mondoli Poando lapen Risonim so tum bang paro isi so se do lapen bang po kep so se ari so e jangatum chetongdun. Adun Puri Tumalong Dolan, KKSR President Sir Kolom Sing Teron. Militum Ayun in Church, Father Stephen, Apanta Lamang Sopo, Kachodense Pasit, Tuning Regna. Dr. Militum Kasimone, Head Catechist, Sir Lenus Milika Panta, Abang Sopo Kachodense Pasit, Tuning Regna. Churro. Nangitum awilote nilita dison. So wait, I am also youth. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Nangitum nilikan Halloween dolote. What will happen? I want to say one thing, begin. Church without youth is no future. Seneng attack do nito mapom. Get ready. 1, 2, 3. Tuyo na chok. Ah. Một rồi lại đứng nè. Good. Pak support dulu san. Engnerin dek, angnek. Nang ingkup mana? Ingkup cara. Ingkup thai. Oh. Paling. Ingin lah. Mimin.
Fransi ini nili tumapan nili tung kacopat teng pen ke bang pen nili tumapan angka humri apot alang tumapan curupar piglo la ni sebit tung tumpan anta si nili kaningji kang tung la pen nili abangke nili ningki kang la pen nili ningki duk la pen kele ning sudung abang salam abangke athe nili phan nanga chu bay la pen nili phan tali thu ong puan se nili ke kama thada pen rat atum ta chini pen rat atum ta thek prong athe nili ning kan krip holoda kam klem ta medical along la pen appointment pak thom du medical maintenance pen epak la pen Guwahati pen ta epak du nili halake 2008 1 April halaso appointment adu lapen aku lakadu we pen aphiwang thulo chokpo chokji pidun bom non pulonili pidun bom pen wang thulo non abang anke chu e phong abang danili long le delo lapen nang le tum news atum ta chini lo lapen rat atum anta karbiang long rat anta chini lo o veteran kumpho gari sabi ponder mah bilu chok punang le tum ta rilong ta haipo halasur anta nili phanange p2 appointment abang contextual appointment fixed pay 900 only anke nili ta ning samsder la an nili chongdat tanglo la an claim tanglo sta nili ning samsder la pen aku alang tum nang chak pammi dak MLA MEC la pen ke medical IEM nang chak pammi nili pha nang just laken nang kachong hong i adai chok pulo to ning chipaning ding chipaning jon lo nili sita non abang ke retain ta tok dun lo lapen vaiva selection along anta vaiva ta nili tok dun lo ta non ki pia por bang ke nili phan ke nang koi chor son si thek lo la sopo sinili ning duk pik la pelining oi pik nili phan det ka chima thakali karbiang long rat ap la sontong matha bom lang ma EMCM tum la puanna luma nili ga matha dambang ke la hello kupia po sinili chenegara luma nili human right do nili chainong ali penchilong ali la an nili phanang chubai beda nai po bang nili kamatha dam la si nili kachuning rigang tung ke Dr. Tuliram Ronghang CM sar alangli hello council along lapen kadu kawe karbiang long anke ilituma pulu la si alangli mathapam mepen nang chi mathara aninga supen mathara la an ka chipedu ka bang tu alangli mathara nang pipona sonte tu sinili chuning rilo lapen thu la nili phanason thot abang ke anu ka prega phan karbia rat aphan solang dora aphan bangke winang nelo lapen la puson hot akes ka anu ka preg phane pipe de ra sonte pusin chuning po lan chol tangte nang le tung la hamren sub regional hospital long masterol ke claim bang ko ando hamren masterol ke claim ke bang kho bag du alang tum kopi ko som long lap la puloma long le in nut talong le hala so kachong dat ba ma akorte atung apos katum ke yong apos komamat tum hansi kipila person nawi tum katin la bang klang le la ya ka tum bang ke ya tum bang klang elo tangte
นั่นเลยต้นอังตอน examan pidon lab lo sat lang mo khana pidon lab lo tangte labang so non dak long leng thek sa nang le tum an nili phanang chu bai bedat nai ko bang nili kama thada si nili kachuning rigang tung ke Dr. Tuliram Ronghang CM sar alangli hello council along lapen kadu kabe karbiang long anke ilituma pulu lasi alangli mathapam mi pen nang jimat hara aninga supen mathara la an ka chipedu ka bang tualang li mathara nang kipona sonte kusinili chunili lo la pen thu la nili phana son thot abang ke anu ka prega phan karbiar rat aphan solang dora ra phan bang ke vina nelo la pen apsi son thot akes ka anu ka prega phan ti pede ra sonte kusinili chunili ko la ka tangte nang le tum la obag khang alang tum kopi do som long lap pa suma long le in nut talong le hala so katong dat ba ma nili tuma praklang ponji ke la lo jong si alang tum jong si la anta nang pipon pilang pulote la ke ching sai nang kokpo nili hin bana bang jasigal port se tame dam nang kokpo nili thek the se ta ke thek tum phan chi kinang kokpo nili tum media hoi tum han ki hang pen ki bang apot nang di tum aphan nang churu lo nili tum ki du ki sung ki nang di tum ni tum nang chethan lo amasilas nang humri lo la si kadu kawi phanta churu lo alam ke la puhen lo je mohet ituma ikta than pon lo dak non hamren district hospital 200 bedet apos ki klang do pa chuning si ki klang exam ta tok e lo la pen interview ta pidun e lo la pen ke nona bang ke result ta klang e lo pa chu arui het la amasi nili tum local atum ke ningkan ko an pen ni chepadu ningkan plilo nili lab apos ke lab technician ke klem ma chepaduk dun heda hamren ningkan ke thom diphu medical college salong ningkan isi ningkan plilo pa an chepaduk dun era phianta non anta nang lang pon pi ke thigiding atunta na pen ke chu la last result ke klang huta long dun jibon pu noni phonga bang ke chok dun po bon pu si aphong ga chu jok dun pen chok dun po bon po ma si noni phonga bang ta ning che thenak lo nang pon pi det lo ha ka he lo tu ma phan bang so tum han tum ha si pi pon er lo ni tum hamren local atum phan bang ke nang lang pon krang lo na si nili nining duk pi khangjang lo ningkan ko an pe ni chepa duk dera phian thalong de det ke la si ke hai si em Dr. Tuliram Ronghang aphan ni li ga chuning ri gang tung ke la pu hen lo non next sa bang ke nang lang pon pu pusi ni li chuning ri lo lo to nili ladak non rat dak ni tum staff yan sitame la son silam chuthan lo lapen nili sitame ladak hamren hospital long sitame laboratory akam nili ningkan ke thom lo ke claim amasi aphrang bang ke dipu health diagnostic center long si nili claim bom laboratory ala dak sitame nili dipu medical college sitame ningkan isi claim lo amasi nono bang ke nili roll number admit sitame klang don lo ama non exam ta nili appear don mesen amasi nono bang ke nili tum ladak local atum cepaduk sitame ang thek thang ta ke me thek long le der lo amasi bang aso sitame dak hospital long nang join po sitame ningkan isi hini le do lo pulote transfer ka che poni phansi rek rokto ko ti latum sitame dak abang ke local atum ke thekere tum avedat lo kusonte kapre kalam sitame non bang ke laboratory ta ka charlie tum ta do lapen ke ladak kelang arong atok anu sitame nilitum siladak non hamren hinlep lo tumlong latum long si ni tum choklemon bom lo amar a project ta jut kok lo amasi non bang nilitum thang da choklem thai vedet lo amasi la 200 bedet abhansi nilitum ning akha lo bon sitame non apurun lo sitame non nitum phanang lang dunde la son si nitum ning oi lo la si amat non bang ke nitum thang ta choklem thai ve pansi do phrong lo amasi la se ke the ke ding cm Dr. Tuliram Ronghang sitame nilitum phandak locality tum phan first a preference bang ke nang litum ta pi ni palo aposi ni to bang thang ta non
abdet lo amasi nang litum pansi nitum chuneng ri iglo yam thela ansing ko media tumpan akiru pilo nilitum akisung apor hu alang litum nilitum panang kahumri tek apot nili kardom pilo li tum pini asapsu arji ki peklang dun alam thege la puhen lo ladak hamren civil hospital along ani lista me ki claim dun senior pig lo piningan ke ningkan krehini lo dormha we pin pensi chipaduk dun lo isomar hem chibikok si arni wang duty wang lo se apong same jok dun lo long dun de non setame ni li OPD attendance si jok dun nang nili tuma posa bang ke nang klang klang sitame akaphre dam la puson si dokok lo je akapre katum ke klang tang an stame local phan dak claim dun ve katum phan sa pipon pe de amasi nilita akaphre dam dokok lo je la puson si nang man det ta hai pusi la si pinya por ni lia chetong dun lo la si bihek koi ni liga chuning ri abang ke doktor tuliram rong hang alang li ni phane chini pamme atheke ni inut state referee alang li ni phanang chini pamme alang li amen tani phanang irlo hamrana witti pusi sitame abatai same ni lita long dun de langdam elo te sport akuta pen same ni li phanang pipon un la pen ke dak ni li ningkan krihini kachipiduk dun tang lo la dak pen sta ni li phanang pipon un aposi ni li non bang ke chuning ri thule thot lo sar phan ni li phanang pipon vek ngot pusi ni li chuning ri le thot lo la hello ni li pinya por akimang kachipa klang dut ke la hello la pan si ni li ton kok lo Pinia Birta, Lapuan si Kang Ton Pon Iglo, Nang Langdun Igbom Thap, The Leading Site News. Do me thak me Kardom.